Салам алейкум, багъалы эгечлерим, къарнашларым. Барыгъыз да, Аллах айтса, иги болурсуз. Аллыбыздагъы джума кюн, майны 12-синде, Патерсон Сити Холлну аллында къарачай байракъ тагъылгъан кюн боллукъду. Бунга деп, уллу джамини паркинг-лотунда сагъат 2:30-да барыгъызны да сакълайбыз. Алайдан арбалагъа минип, Патерсон Сити Холлгъа барлыкъбыз. Церемони сагъат 4-де башланныкъды алайда. Андан сора ызына къайтып келип, уллу джамини паркинг-лотундан арбалагъа минип, 9-10 арба болуп, Патерсонну ичинде парейд этерикбиз. Къарачай байракъла тагъып, баллонла тагъып, арбалагъа Патерсонну ичи бла парейд боллукъду. Алайлагъа джетишалмагъанларыгъыз сагъат 6-да АКБА-ны кесине келе билликсиз. АКБА-да тюрлю-тюрлю программаларыбыз барды. Джырларыбыз боллукъду, тепсеуюбюз боллукъду, сабийле назму окъурукъдула, аны ызы бла да ашарыкъ берилликди. Барыгъызны да сакълайбыз. Хош келигиз. Аллах разы болсун барыгъыздан да. Сау къалыгъыз.